industry ẹ ṣé púpọ̀ o. A jẹ́ fi àsìkò yìí sọ fún pé gbogbo àwọn tí wọ́n ń sẹ́ndì owó kí kó má sẹ́ndì owó mọ́ torí ẹni tá à ń ti torí ẹ̀ sẹ́ndì owó yìí ẹni náà ló ti padà lọ yìí o. Ẹ ṣé púpọ̀ o. Àfẹ́kẹ́ sẹ́ndì owó mọ́ sínú àkáǹtì ẹ̀. Ẹ ṣé púpọ̀. Orúkọ mi ni Ridwan Lazeez. ẹ̀yin tèmi ẹ̀gbọ́n Àjàrà lẹ́ ń wò lójú àwòrán yìí àti ọ̀nkù rẹ̀ àwọn méjèèjì ni wọ́n sọ̀rọ̀ nínú fọ́nrán tí ẹ̀ ń wò yìí gbogbo wọn ló kọ̀ǹfàmù rẹ̀ wípé Àjàrà ti jáde láyé Àjàrà ti jọlọ nípè ẹ̀yìn yẹn wá ìjẹ́ wàhálà ńlá kan ló ṣẹlẹ̀ báyìí ní Yorùbá movie industry kí ló ń ṣẹlẹ̀ tí gbogbo wọn fi ń kú pípípì báyìí lẹ́yìn yẹn wá òkúrò kágbọ̀n ẹ̀yẹ ká gbọ́ látẹnu ẹ̀gbọ́n Àjàrà àti ọ̀nkù rẹ̀ tí ó wà nílùú òyìnbó. Tí mo jẹ́ ẹ̀gbọ́n fún Àjàrà, dókítà ti kọ̀ǹfàmù ní òru mọ́jú fún wa pé Àjàrà ti kú. Gbogbo ẹbí. Mo ṣe jí ni o. Ọmọ mi ti kú o. Àjàrà ti kú o. Mo ṣe jí ń sìn ni o. Àjàrà ti kú o. Àjàrà ti kú o. Àjàrà ti kú láago 2 sáago 3 o. Àjàrà ti kú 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 o. Mo gbé. Mo ṣe jí sí ni mo rí mẹ́sẹ̀gì pé Àjàrà is dead. Mo láti pẹ̀ ẹ̀gbọ́n ẹ̀ ní Àjàrà ti kú o. Mo gbé o. Àjàrà ti kú o. Mo gbé o. Mo láti pẹ̀ ibiṣẹ́ mi sí ni. Mi ò lè lọ ibiṣẹ́. Ọmọ mi ti kú o. Àjàrà ti kú o. Ṣé pé mo ò ní Àjàrà mọ́? Àjàrà ti kú o. Àjàrà ti kú o. Àjàrà ti kú o gbélé. Àjàrà is dead. She's gone. She's gone. She's dead. Àjàrà ti kú o. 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 Àjàrà is gone. She's gone. She's dead. Àjàrà ti kú. Wàláì.